Awor ruman, pabien. Danki. Mi t'ei. Anto awe bira e promé ganadó di Boneiru. Ma si dia nan ta bisa ki dia Boneiru ta gana, Boneiru a gana, esaki ta di bo. Pabien. Danki. Pabien, pabien, pabien! Bon, danki, danki pa e chèns, danki na Telbo. Kab'é Boto tabata un season sumamente eksitoso i mi tin ku bisa ku hopi hende di Boneiru tambe a partisipá. Pero tabata manera ku e premio no keda bin aki banda. Anto toevallig ami mester a bin kaba e siman aki pa un kompania bin hasi algun promoshon. Anto ora mi wak ku Boneiru a gana mi di ey ta nèt pasobra mi mes ta aki mi mes por bai duna e premio. Anto awor aki e ganador aki ta prome bia ku un di nos sea ami òf Michael a entrega e premio na e persona mes. I nos ta sumamente kontentu ku e reakshon di Boneiru. Mi tin ku bisa bo ku riba djaluna anochi Boneiru kompleto ta wak, anto ta via di Telbo nan ta wak. Ke men danki un bia mas na Telbo i danki Boneiru pasobra sin boso no tin kabei boto. Semper kabei boto ta ta un sorpresa meskos ku hendenan no sa ken invitado ta te djaweps òf djabièrnè nan ta haña sa. Ke men laga nos laga season kuater kaba, e tabata un season di hopi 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 trabou, pero e tabata un season pa nos esun mas eksitoso ku tur e tres anteriornan. Laga season kuater kaba nos ta wak ki dia season sinku ta bin mi no ta durfi bisa si ta 2022, 2023 of por ta mi sa mi sa mi no mi no por bisa pero mirando e e reakshonnan i e éksito di e programa si mi ta kere ku lo e mester por bin. Mi ta hopi emoshoná hopi kontentu ku mi a gana e 1000 florin. Mi tin palabra pa gradisí Kabei Boto, Michael i tambe Chris Trigger. Ora Chris bai e bril, plus e dal e kaya ta papia, esei mi gusta mas tantu. Di parti di Telbo tambe masha masha pabien ku bo premio di Kabes di Boto, 1000 florin, dus porfin manera nan ta bisa un ganador na Boneiru a gana i di mes nos di Telbo tambe ta sumamente kontenti kontento ku un hende na Boneiru a gana i pa e motibu aki nos ta duna bo tres luna gratis di bo servisio.